Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani kina aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Punjas, na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Demisi Kakaya. E yakavi tiko ni siga Vukelulu, na ika13 ni siga ni vula o Okosita, ni sa bula vinaka. Na vanua cava ga o ni sema voli mai kina. Ni sa bula vinaka. Kidavaki ena veidredrevaki ena yakavi vinaka nikua. Io. Dua na aua mai na 6 ki na 7. Ia, na vakabula tu mada na yakavi vinaka nikua ena kabani na Higgins. Mai Lautoka, me qai votai tiko vei Nakautoga. Right. O Samu Saukuru vata kei Tamai Lupi. Tamai Lupi, Tamai Lupi. Ena loma ni toli na KO 952. Right. Au na vakabula tu ga yani ena 111 Main Street mai Lobethal mai South Australia. Oi, nomu Alcatraz. O Roko Josefa. Io. Balei Nukulala. Right. O Nemani Koto i Vanua, Samuela Radrodro. Io. Sailasa na Kenivesi, vata kei Tem Saravai. Au na vakabula tu ga yani vei Tau Waqa. Io. Waqa ga ko dau draiva tu ke liu. Oi, Tau Waqa. Sa tu tale tu ga qori mai Lobethal, mai South Australia. A lai qito tu qori. Lai qito? Lai qito rakavi tu, raici mai tu qori, ko na levu ko tu yani ke sa lai lutu. Lai number one sara tu ni dua na timi ya. Era gone taucoko ni China. Na tu veiyawaki tale ga qo, e? E? Au kaya, na tu veiyawaki tale tu ga qo na vu ni veiqaravi tu mai tai o tagane se o yalewa se o yalewa tu mai kaya. E na tarava ga mai na lutu ni yago, kevaka o vasata na kemu levu. Io, ni o koya na draiva tu i ke na, o tereni se sega mai kea, o na lutu ga. Io. E na lutu ga ni yago, mani o vakanananu lesu. Io, dina. Se ni rawarawa na veiciciyaki ni vakasama. Io. Au na vakabula tu ga ni Wollongong mai NSW, vinaka vakalevu sara na veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara, Remesio Rokomata. Ga qo na gone ni Vatani mai Kaba na yasana vakaturaga o Tailevu, vakawati sara i Vatoa Ono i Lau. Vei Mere Kalo, na watiqu kei rau na luvequ, Carolina Dibale Rokomata kei Aboramo Mikaele Rokomatu. Sa keitou vakaitikotiko e 6 Miles, Tacirua. Io. Qai nanumi iratou tiko ga ena noqu vuvale. Io. Mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni. Mai na Vakawau. Dou bula, dou bula. Na marama na tinaqu Carolina, kei iratou na ganequ e lima. Right. Kei na tuakaqu o Jack Vuetaki. Wili, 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 kei iratou kece sara na gone. Io. Qai nanumi tale tu ga yani na vuvale nei marama na watiqu. Dou bula. E 6 Miles, Tacirua. Io. Tai, keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara. Na vakabula tale vei Mita Signa mai Switzerland, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. O qai tara na kemu dalo. Vinaka vakalevu, Signa. Right. Vinaka vakalevu na kakana levu sa mai ciqomi. Au qai suka na cakacaka na siga i vale, au raica ni sa tu dua na taga. Io. Au i vale. Io. Mo dua na kakana me kau yani, au sega niu kila na vanua e kau mai kina. Right. Au dau taroga vakalevu. E kau mai vei na kakana qo? Kakua ni rerevaka na mate mai kina lai. E kau mai vei na kakana qo. Io. Sa dau tukuni vei au, o cei e kauta mai? Right. Qai tukuni ga mai, o cei ko na gone ka levulevu ko cakacaka tiko vei kemudou? Io. O Mika. Io. Io, koya kauta mai qori na kedatou kakana dina. Io. Au vakavinavinaka vei iko Mika, na nomu transport sara ni vale na siga. Vinaka vakalevu Signa. Right. Vinaka vakalevu na kakana levu. Mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni. Nice, e? Nice na moli. Io, totoka. Na vakabula tu vei ratou na liga ni veiqaravi qo, ena o ratou na draiva ni taxi Young Boys mai Valelevu. Dou bula vinaka. Kila o cei, dua na turaga qo e sega vakadua ni dau calata na vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu. O cei? O Pete. Ei, Pete, bula vinaka. Pete draiva ni taxi Young Boys mai Valelevu, turaga ni Nawaidosolevu Bua. Io. Kei ira na liga ni veiqaravi ena Young Boys era dau sema tu mai ena veiyakavi kece. E, dou bula vinaka tale ga na basi ni Nepani mai Volani, na kena draiva. Kei kemuni kece sara na kena pasidi ena yakavi vinaka nikua, sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni basi ni Vatukoula Express, ena igolegole lesu tale tu yani i Vatukoula. Ena Kings Road, sa vagolea na vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu draiva. Au na vakabula tale tu ga yani vei ira na sarasara tiko mai Emerald mai Queensland. Right. Bula vinaka tamai Tuai NJ. Vata la kina vei Jack Prasad. Right. Kei Mrs Alena Prasad. Qo keitou sota ena noa. Na gauna sa kerekere. Sota kei cei? I Jack Prasad. Io. Au pasi mai keitou gole cake mai Viti, au vakatiko mai, sa tiko na dua ka tu mai, Dems, Dems, au raica ni sega ni kila, nanuma de kacivi tale e dua. Io. Oi. Sega, e dua ga na Dems i vuravura qo. Sega de Dems, Dems, sega, sega. Iko karua ga ni yacamu, Demis. Demasi. Pasi yani sa lai kerekere o koya, tou tabara. Keitou dau vakarorogo mai Dredre Ga Mo Cegu, keitou mai taba na lala keitou gole tu yani ya. Io. Sa qai tiko o cavuta o Teo, sa qai vaqo me kerea na ka me lai dau lai votai mai. Io. A qai vaqo mai o koya. Oya o Jack Prasad kei Mrs Alena Prasad na marama na watina. Right. Au sa qai rai, kemuni dau qito. Right. Sa qai sega ni bera meu cauravou koya tiko e yasana. Io, koya sara ga qori. Baleta au se primary school, au sa dau rogoca tu kina na yacamu ena retio. Right. Au marau ni daru bau mai sota. Vinaka vakalevu. Au sega ni dau calata na vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu. Au sa qai tekivu cakacaka i valevale se na 1996, 97, 98, na oti mai ya. On mai kina na cauravou qori o Jack Prasad. Io, io, dina sara. Qori e dua na first five eight kamakama qori sa dau toro. O, vakadomobula na dami tu ya, na dami wale ga, e. Ia, vakavinavinaka vakalevu, matataka o koya na timi ni Nadi. Timi tale ga ni Tailevu ena dua na gauna, vakanuinui vinaka tu yani kina na nomudrau vuvale, na nomudrau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Mister Mika, noqu yaca, sema tiko mai Nadawa, ena Voce Road, sega vakadua ni guilecava na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi, vakanuinui vinaka. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Bula vinaka, bula vinaka. Ena yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena vuku ni veivanua duidui eso ni sema voli mai kina. So sa qai sukusuku na job, ra vodo tiko na basi, ra vodo tiko na minibus, kei na taxi, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ni daumaka tu ni qai lesu ki vale. Right. Ni sa mai cava na cakacaka, io, ena loma ni dua na siga edai. Gone cava o koya me talanoataka na noa, na nona suka na Moniti. Koya sa dua na ka qo, me da dau kua ni promise taka na noda bula. Au nikua sa cegu na gunu yaqona. Keda me da relax tu ga, galu tu, fai galugalu, fai vale. E? Na yalayala lasu. Io. Sa mai yalataka o koya ena siga Moniti beka. E, Moniti. Keda rovata, keda rovata. Sa mai yalataka vei au o taciqu. Io. Tukuna o koya au sa na sega mada ni qai gunu yaqona. Io. Macawa qo, macawa qo. Au na macawa qo sa cegu tu mada na gunu yaqona. Baleta sa levu sara na gunu yaqona na weekend sa oti. Levu na ra vulagi era basika yani. Right. Sega ni vulagi namaki. Io. Era basika yani vakasauri, au sa mani cakava tu vei ira e dua na isevusevu. Io. Sa mani nanuma me macawa qo. Io. Meu sa cegu mada. Ia. Siga Moniti ga. Io. Siga Tusiti. Sa mai voroki tale na yalayala. Moniti. Moniti ga, Moniti ga. Moniti ga. Moniti ga. Moniti. Tu, au kena na meu soti na vu ni vuvale. Niu sa mai lasutaka tu e dua na itukutuku na vukudra lewe ni vanua. E sa mai lasutaka tu na vuvale, e, na mo cegu. E, mai voroki tu e dua na isausau. Dua na isausau. Na veitauni ni. Mai voroki tu e dua na isausau, dua wale ga na siga. Io. Au kidacala mai vale. Na gauna ga tou suka kina sa basika yani o Momo. O Momo mai vei qo? O tamai. Momo Wili? Nona tata o tinai au na vono tu. O, i taciqu. Io. Na tabu kece ena vuravura qo. Io. E dua ga e rawa ni vakatara ke sa basika yani o nodaru Momo. Io. Io, sa basika yani. Tukayavu. Tukayavu. Vata kei Buyavu, na yasana vei nona nana, vata kei nodatou tavale o Gani Siniyavu. Ratou gole kece, o, qori na vuvale kei na vuvale qori. Qo sa dredre sara. Dredre, dredre, dredre sara, dredre sara niu na vakamomo, mo tukuna vakamomo, dou gunu toka mada ga au se cegu toka. Io. Koya veitalia vakacava na tabu vakacava. Veitalia. Ni sa basika yani o Momo kei Roko Tavale. Io. Sa na katuba ga na gunu ya. Sa qai gunuva sara ga dua na wai ni su me tu kina na rokete gaga. Io. Mama toka vica. Ke vaka na rokete ko toka na mutaga. Oti ga i gaunisala na gaunisala kania. Me rai vale, kabu na lomalagi. Oti au sa keitou sa dabe, sa vaqo vei rau na gone. Vei rau na boys, na tavale tou o Kesta. Io, io. Vata kei na nodatou brother o Liki. A vaqo Liki. Kua tale na qai riba. Veitauri liga mai, toso mai. Io, o ratou na kena vo, o ratou bera tu mai ni suka, o ratou na ka levu. O nona yaca o Avu, o Mat, o Dos. Eratou na kuru, ko ratou cici na bogi ni Vakaraubuka qori. Ko iko dau sakitaki ratou tiko. O ratou na kuru sala tiko. Au sa vaqo vei rau le rua. Io. Drau vakakoa mai, sega tale ni dua. Ka qo na dau yaco ni da na vakawati. Au sa vosa tu ni valoqaqataki rau, baleta niu gaga tiko, e. Keitou mani kitaka dua na isevusevu. Keitou dabe. Io, o Kesta, rau dau veivolekati sara vakalevu vata kei noqu momo. Rau dau rawa ni veispoiltaki veiwali, ni rau dau. Rau veiwali toka rau, te keitou dabe toka au veiqaravi tani vata kei noqu brother. Lako tu na mataqu ni yaqona qo. Kuita, au sa vaqo, lako. Sa vosota tu na noqu igu taucoko, sega vakadua ni via vakaraitaka, e. Sega vakadua ni via vakaraitaka. Ni o yau sa okay tu, e. Ia, vakacava ni masea ni kana tiko o Nei, qai cava? Bera na gunu. Ia, qori, qori. Bera na gunu, se o Nei, ia, sa vatoka na yani kana na siqi. O Kesta toka i tuba, au sa vaqo ni vei rau. Ai, ni yaqona. Oti a sa vata sara tu ni yaqona, io. O Liki, vinakati o Kesta me keitou lako vata. Io. Keitou lako vata, tou dabe vata na, e te, tawa tiko na vale. Me keitou lai dabe, me keitou qarava na nodatou lewe ni vuvale qo. Vatu ga ya, vaka me qai vosa mai o Kesta. Io. Nikua. Na qai macala nona via grog tiko qori. Nikua na qase kina na qase qo. Io. Rogoca vinaka, rogoca vinaka Tony. Mai tale na toka ya. Io. Rogoca vinaka Tony. Tony, mai tukuna vei Momo. Io. O Momo e, tara ga dau gunu, e. Io. Tara na gunu. Keitou rubirubi lako, au sa vaqo. Noqu rai ni vei Kesta. Keirau, e rua ga na bilo tiko i vale. Vunitaka na kena vo. Sega ni vunitaka, e rua ga. Na siga ya Vakaraubuka gunu tiko, tiko. E rua ga, e rua ga. E dua e bilo levu. Raica, raica. E dua e bilo lailai. Raica, raica, raica. Au sa qai vakasamataka. E lasu momo. Keirau ni kedatou veivugoni, e. Kedatou na sere ni gunu vata na tabu ni bilo vata. Tabu ni bilo vata. Tabu ni bilo vata na veivugoni. Au sa qai vakasamataka, Liki, vanua qo daru sa na qito kina. A bilo levu me drau i cake. Kesta vata kei Momo. Au raica toka vei iko tu, iko dua na gone lawaki cau. Sa bilo levu soli cake. Io. Keirau me keirau sa qai gunu na bilo lailai. Io. Ni tabu na gunu, tukuna o Kesa, sega. Drau gunu bilo levu. Io. Vaitovotaki iko tiko, boy. Io. Keirau sa, gunu, gunu, e tabu, e tabu. Oi, tabu. Kaka. Ko ni vakaradataka na gunu yaqona qo. Io. Keitou taki, lako tu na taki, io. O ni toka mai muri. Qai lako tiko na kaya, veikadruvi toka keirau. Ki na wai ni yaqona. Wili, wili, sa vaqo mo nei. Ei, dou bau vawaitaka na ka qori. A valako tiko keitou, sa vaqo. Au tukuna vei koya, qo turaga dau gunu momo. Tou qaravi koya vinaka, qo tou kalougata tale ga o keitou. Io, na qase, da qaravi vinaka na qase. Sa keitou kitaka, kitaka. Io. Keitou qai lakolako tiko, sa vaqo vei Liki, vakacava rawa. Io. Sa lai vica na kaloko? Sa bogi! Ia, kila qo ni sa bogi, sa vica na kaloko? Au tukuna qo na qori sa lala tu noqu vokavoka. Sa mataqali vakarau e? O vakasamataki. Wawa se bili oti. Mai, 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 mai. A lako tu na itakitaki au sa vaqo, sa waraka tu ga au me sa. Io. Me na cava na tatau. Right. Na noqu vakasama sa lai tu sara tu au. Vakacava keitou na momo moce? Na, a? Keitou na momo, keitou moce. Io, dou moce toka. Sa lai tiko sara na vakasama na mataka lailai. Na mataka lailai, na yadra vakamataka lailai, na mataka lailai, na pick up. Io, sa lai tu sara tu i ka. Io. Ga o lako vaqo. O tinai yavu yadra bogi. Io. O ratou na gone qo, kai dua vei ratou na tagi mai ni bogi. Io. O, io, rau gaga na domo qo. Au sa lai rai tu mai, au na tagi, kai dua na tagi mai, vinakata dua na ka, mo raica. Io, vavinavinaka ni qaravi rau na itavi. Right. Au vinaka vakalevu sara na veimomo. Momo, e lasutaka o koya. Matau lai gunu kere Vakaraubuka, e walu na bilo keitou vakayagataka. Ia ko sa tukuna o koya ni rua ga na bilo. Raica mada na lasu ya, e tua. A sa dua na tamani lasu levu. Ai, Mika, kevaka me qai walu na bilo tiko, e cava e caka tiko na bini niu. Vinaka na vakavinavinaka tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, io, New Cream Biscuits, so creamy, io, in every bite. Mai, mai, mai. Da na vakabula tale mada na yakavi nikua, right, na yaca ni group ni boys na Bani Laione. Io. Ratou vakaitikotiko sara mai Ketariki, mai na vualiku kei Igiladi. Sega vakadua ni dau calata na program ni Dredre Ga Mo Cegu. Dau bula, dau bula. Ena veiyakavi kece sara. Right. Au na vakabula tale tu ga vua na draiva ni basi qo na KI 217. Bula vinaka. Na basi mai Noda. Io. Na Sali Suva. Na Sese Bus, mai tau dau bula vinaka. Au na vakabula tu ga ni vua na draiva ni basi qo na JX 290 Mesake, io, JB 302 Ben Tari, right, vata kei na KH 853 o Sikeli. Io. Dou sa bula vinaka na draiva ni basi. Vinaka vakalevu na veivakaleleci tiko vei ira na lewe ni vanua. Right. Io. Ni sa suka tiko na cakacaka ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Sega tale ni guilecavi kina na checker naba dua o Marika o Sunny Boy. Oi. Sa tiko ga qo e Nabua. Right. Dau sema tale tu ga mo koya lewa tu na in and out ni basi. Ena tauni qo e Suva. Right. Qo o koya e dua tale tu ga na isoqosoqo, na isoqosoqo ni sitokini ka kena iliuliu tiko o koya. Sitokini balavu se kalekaleka? Io, kena iliuliu tiko o koya soqosoqo. Lala, lala, e sa na qai veisau tiko o koya dua na gauna. Squeeze me. Me tou lai grog. Christmas tree. Ena dua na gauna, tukuna o koya me tou lai grog tu dua na gauna vaya i Baulevu me qai tu vei Bamete sa ni tano nona ki. Vakabula tale tu ga ni vei turaga tau, Koto Balavu. Peli Koto Balavu, veiqaravi tiko na valenivolavola ni, io, ena Boselawa, vale ni Boselawa. Dou veiqaravi tu kina, vinaka vakalevu sara. Kei dua tale na Koto Balavu, John Koto Balavu, qo veiqaravi tale tiko ga ena dua na tabana ni media. O koya na nona siga ni sucu, koya na leap year. Oi. Koya na yabaki qo, ka 29 ni siga, na nona siga ni sucu. Kevaka e vakamuri na nona siga ni siga e sucu kina. Na leap year, o koya se qai yabaki vitu na yabaki qo. Ia sa vakawati, sa vakalumeni tiko na boya. E tabana ni vakawati na gone lalai vakuri. Ia, ni sa, ko sa cauravou levu, e. Kevaka e sucu na karua, cava qo, nona siga ni sucu e leap year. Koya nona siga ni sucu e leap year, na yabaki qo. Kevaka e vakamuri vakadodonu sara na leap year. Io. Kei na nona siga ni sucu, ko se qai yabaki vitu. Se qai yabaki vitu na. Ia sa vakawati tiko na gone. Sa vakawati, sa vakaluveni. Dua na gone, tale vakamakubuni. Dua na gone rerevaki na gone qori. Io. Vakabula tani turaga tau, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni Voce Road mai Nadawa vei turaga tau noqu yaca, sega ni dau guileca vakadua ko na Dredre Ga Mo Cegu. Turaga ni Vuna mai Taveuni. O keria na mimomo. O cei? O iko. Sega. Lawakitaki koya. Sega niu keria na mimomo na bogi. Keitou suka ni vale sa keitou veitalanoa vata kei ratou na boys. Io. Vakacava grog sa vaqo. Sega. Vaka sara tu ga ya qiri mai o Vuniwai. Oi. Au na vakabula tiko vei Vuniwai, vei Auraga Auvu, vei Doctor John Domoni. Isa. Vinaka, mataqali mai. Qiri na koya ni gole yani me lai biuta dua na iyaya i vale. Io. Mani kidacala. Au sa vaqo vei ratou na boys, varau na yane qo ra. Dua na isevusevu vei turaga vuniwai. So, na baci kari tale na mena, sa kari iko, tiko, ko ga de ni bole sevusevu. Ko ni cavuta i ca, de lakolako oso na yakavi nikua. Sa tiko na vulagi lelevu, na vulagi lalai. Io. E gade ena vale ni taciqu qo. Io. Koya dau kaciva. Na momo dina mada ga, karia na mena. Au dau vinaka vei au tu meu dau vaya. Me lako mai dua na, me da sega ni kila, gone levu se gone lailai, koya kila na gone yaqona. Right. Lako mai, dua na turaga mai nodratou, dua na ucunivatu gole tu mai ya. O nona nei mada ga. Baleta. Ia, na noda kalougata. Kena ikarua, na ivakarau vakavanua dina. Ni dua e lako mai. Io. E dau vaya, da raica ga vei ira noda qase. Na leqa vei Mika. E kila vinaka na e toka vanua. Ia, e sega tu ni via matanataka. E dua na taro, taroga tiko mai qo ko vei au. A cava kemudrau? Na gauna a gade ni, na gauna a gade ni kina vei iko na siga Moniti o nodaru momo. Momo kina. Tabu. Nodaru momo. Io. O a qai karia na mena. Sega. Au rogoca ni o vakanunuva na bilo. Qo e lailai tale na vakadroi ni kau qo. Qo na vakadroi ni kau laurai qo. Qo na vakadroi ni kau e laurai tu ga e caka. Tabu. E tukuni ni o vakanunuva na bilo na mei momo. No, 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 ni e tacake vana flip flop. Na noqu sega, mataqali gunu vaya, gunu vata kei na momo, e. Noqu brother mai na koro, au na vakabula tiko yani vei Master Vito. Qasenivuli tiko mai na Saint Vincent's Primary School. Kani tavale vei brother. A? Tavale tiko koya na nona vagade ni vua na nona momo. Qo se qasenivuli tiko koya mai Dokuivuna Village School, dou bula vinaka na sema tu mai Dokuivuna, ratou kila vinaka na turaga. Gade ni vua na nona momo mai Dokuivuna. Delosui, rau veivolekati na koro ni Pio tiko duadua. Vanua ya cavuti yani kina na nona momo noqu brother qo. Gade na koya me lai raici iratou na gone. Lai raici iratou na gone, sa mani tukuna sara o koya me dua na sevusevu, a cakava sara o noqu brother dua na sevusevu. Dabe sara mai vaqo na nona momo, ko sa cakava sara na sevusevu. A caka oti na sevusevu, a rau gunu. E kavi qo. Qo na nona momo, tamai nona bui. Tamai nona bui. Vaka ga qori. O, qo dua na momo dredre sara ga. Momo dredre. E. Tu ga o koya e vale ga, rau sa gunugunu tiko ga, sa qai on-taka o koya e dua na disc. A se gunu se disc. Wow, katuba na yaloyalo, katuba tale na gunu, gunu, io, katuba tale na yaloyalo, sa veicalati sara. Io, dua na disc ya koya sa dua na yaloyalo ni veivana koya sa ceu. Gunu ga vaqo momo, koya ga qo lave. Lala. Io, lave, lala. Vale ga, gunu nona momo. Sinai, sosoko. Ni nona momo, ni gunu oti ga ya, matana mana tini. Io, sa gunu se gunu tale mo, sa ceu ga, rai vaqo. Fai tu ga na, tubu lako ka, lako. Lako, lako, sa lako i tubu nona momo. Cem, vai, vai, me gole valailai. Lesu mai. Maca na yaqona, sa via rau tiko na 6 na kaloko na bogi. Tara mai o koya na kena me sa taubale me sa. Me vagole ga nodratou i Delosui. Isa, taubale me ya. Warai vakadua ni kila tu momo ni yaqona kece e gunu. Dua, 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 na taubale ga me koronivuli. Classroom qo, ra gunu tu qo, ratou na komiti na koronivuli. Oi, vakacava, matai ni iko sa cema mai. Sega ni ka o nomu. Io, na gone bokolo qo e caka vakaca vei au. Me vakayawa momo, vakatabui koya me kua tale ni butu na Kings Road. A qai lai kila o nona momo na lawaki. Sa qai kila vaka nona momo. Ni raica ko nona momo, ni duri vavinaka o master. O koya sa cema cake vata na kena vakayakavi. Io, ni tamata qase sa na kila tu o koya, ni sega ni vosa, ni momona. Io, ni vosa. Ratou qai tara mai na komiti ni koronivuli, ratou gunu tu. Oi, oi, ko tamani mate, ni vakacava? Tukuna o koya, sega, na gone bokolo e caka vakaca vei au. Me vakayawa so qo na so na ma tiki ni komadu a biuta me boto ni vale. Sa qai dua na masese. Nona lawaki tiko nona momo, me on-taka dua na yaloyalo, me wele kina nona momo. Ko sa cemu. Sega ni kila nona momo ni yaqona kece e gunu vata ga qo. Au taro mada, e vakarau vinaka ya se vakarau ca? E vakarau ca. Okay. Lailai tale na vakadroi ni kau. Kevaka drau veitauvutaki vata kei nomu momo, e dodonu mo na cakava ko so na ivukivuki vaya? Sega, e tabu ga ni na vugomu. Oi. Dina ni drau veitauvutaki. Io. Se veitabani. Io. Ia e vugomu tiko, e tama, e tukadratou na luvemu. Na luvemu. E dodonu mo na rokovi koya. Tabu na karia ni mena. Ia na cakacaka cakava qo ko na gone qo vei na vugona. Io. Qo sa lalai sara qo na vakadroi ni kau, e sega tale ni vunitaki. Rai tu ga mai sa caka yani vei. Na kere tu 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 na vei Mikaele. Na vakatevoro, na siga levu tu tu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai, ni Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Sa gole ga vei ira era vakarorogo tiko e Viti. Io. Vei ira tale ga na wekada era toboka tiko na kaukauwa vaka internet. Right. Mai na taudaku kei Viti. Right. Era vakarorogo tiko na talevoni sa qo na yalewa qo. Oh. Right. Na yalewa qo sa qiri tiko mai, waqa me rogoci mai dua na yalewa qiri tiko mai. Mai, mai. On. On. Na sign ga ni yalewa qiri mai ya. Oti ga qo off taki tale talevoni me kua ni rogoca. Sa gole tiko i vale, Mikaeli, cava se cakava tiko vale cakacaka? Me ra kakua ni rogoca o tolo tiko mai vale na veitalanoa ni sa ratou qiri mai na yalewa. Io. Na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na girls. O ni dau vakanananutaka tu me dua na gauna mo ni mai sotavi keitou tu na Dredre Ga Mo Cegu. Set tiko, set tiko, keirau na qai nanumi mai tale ga. Se macava, James? Dina donu savasava mai tua. Au na vakabula tu yani kei na Bula. Na Bula family, right, mai Dallas, mai Texas. Io. Vei iratou na veitacini o Deborah Bulai vata kei Tavaita Ruth, dou sa bula vinaka. Totoka vakaoti na nomudou dau veivakadredrei tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, na loloma vei tavale Mike kei Ouch Mama. Io, isa. Northern Ireland ga qo na vanua ni veiqaravi. Io. O Matt Matawalu. Ni vinaka tiko yani, na yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka mai Redstone. Right. Redstone mai Kadavu. O Redstone Kadavu qori, qori o Jeve. O, naita. O Redstone Kadavu, bula vinaka Roger Verebasaga vata kei Ben Daniel. Sa vakanuinui vinaka tu yani na aua ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Na vakanuinui vinaka vei ira kece na gonevuli era mai dabeca tiko na siga nanoa vata kei na siga nikua na Dabeca na cava? Na lana, veitarogi. Lana, vakabibi tu vei, rogoca qo. Vakabibi tu vei Daniel Saladoka. Right. Kalou ni Waqa yabaki year 502. Io. Ena Maslin Primary School, e Vatuwaqa. Io. Vakanuinui vinaka tu na match nikua. Vakabibi tale tu ga vei iratou qo. O rau na noqu vasu, luvei ni sister, rau gade tu mai Igiladi. Alright. Eratou mai vakacagicagi tu e Viti, o Mister kei Missus Saladoka. Right. Dua na macawa tu beka mai Levuka vakaviti qo. Mai. Noqu tavale mai Nadaro, Vugalei. Dou bula, dou bula. Qai kaya ga vei cei dau kuro vata, dau bilo levu ya, o Naita Mika. Right. O nona kabani. Io, mai. Me kaya vua me vakatotolo mai kina ni o Naita Mika na siruvi koya mai. Io. Vakanuinui vinaka na gade mai Levuka vei rau na vugona, o Nada kei Kele. Ka vakanuinui vinaka. Kila au sa gole vakavica kina ya. Io, tukuna o koya ni na dua na gauna me gade mai, e vinakata tiko o koya me rau na sota vata kei Tamadralivu. Bulits. Au, ke dua via sota vata kei au, ko tale e berabera kece, raica qo Nadaro, dua tale mai Vugalei sa bulai koya. Ko tale na via appointment tiko, a mai vasuri. Tau anytime. Tua, vosa i ka. Na vuku ni vanua. Vosa mada vei koya na vuku ni vanua, Tailevu. Vacava na nomuni dau qaravi nomuni momo, momo. Kua ni o biuti Tailevu tiko ira. O sega ni biuti tiko ira, i mai. Drau veitalanoataka. Au sa rogoca dua na bolebole a vei iko mai, ratou mai wekaqu mai. Levu tiko na bolebole. Taivugalei. Taivugalei. Levu tiko na bolebole. O Lamu. Qo sa baci. O se, o cei tukuna o Lamu? Se baci dua, se baci dua tale e bolei iko mai qo. Io. Se baci o Lamu tale. Io. Kua ni o biuti Tailevu ira. Qo gole ga, koya ga na veitalanoa qori. Io. Au qai vakasamataka sara kina qo rau gunu yaqona voli rau na veitavaleni. O Father J, na vakarau tu mai qo Father J, Father J Bishop Petueli, veiqaravi tu na tabana ni Bokobuka mai Labasa. Oi, no, o Tasolo, dua na nodatou father qo mai na koro. Qai gunu toka, ratou gunu toka mai Saint Mary. A lako tu na gunu, sa lako tu na gunu, kila ni da gunu veitavaleni. Io. Me dua me qaqa, baleta ni o bera ni o biubiu mai sa dau vaqo mai. Io. Me maroroi na beleti. Right. Dau veicaka tu na veibolebole. Io. Toru bilo i koya i ke, e dro, qaro qaro lai mukulaki iko mai Labasa. Ena bilo levu. Oti ya na gauna e gunu tu kina o Tasolo, Father J, gunu ga, dina ni nona gunu savasava. Gunu savasava, oti ga, sa waraka tu ga o koya me tatau o Father J, io, rau sa oti ruarua tu vei rau. Tucake ga o Father J, me tu, kerekere ga o Tasolo vei Bamiti. Io. Liki, kerekere. Taki wale ga mai vakalailai. Io. Vakalailai ga na bilo. Gunu. Au sa wini. Ni rau taki kece, tautauvata tiko e dro, a? Io, io. Wale ga ko na oti ni taki ya, me vakalailai wale ga. Sa gole o koya. Sa gole. Tukuna o koya, au sa wini. E dua na me dau veisivitaka tu na gunu yaqona mai, se sega? E cava e kauta mai? Ko gone ya? Au dau tukuna tu, au vaqo, au tukuna tu na gunu yaqona na macawa sa oti, vaka ni somate. Io. Kila na ka mai kani cava na noda, na mai vorata tiko na yaqona. Me sa veisau na noda ivakarau vakavanua, me sa kua ni vakayagataki na yaqona. Au talanoa toka vei kemuni na bula ni yaqona, o koya na nona process taucoko e lako curuma na yaqona, e ka voravora taucoko. Io, Jane Mike. E tei, io, tei tu mada ga na katakata ni siga. Right. Qai biu tu o koya me vica vasagavulu tu na yabaki na wakana na nona tu loma ni qele. Right. Yabaki 5, yabaki 6, yabaki 7. Io. Oti ya sa qai cavuraki. Na kena lai cavuraki mai na yaqona, dua tale ga na cakacaka voravora caka vua. Io. E cukiraki na yasana taucoko. Qori. Cukiraki taucoko, sa qai cavuraki mai na wakana. Right. Sa qai kau, qai lai savalaki. Qori. Ka kuku kece caka vua. Savalaki, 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 sa qai mai musumusu vakalalai. Qori. Sa qai mai vakasigani tu, vica vata tu na siga, na kena vakacelavi siga tu. Right. Katakata tu na siga. Kevaka sega na siga, e vami. Veivukiyaki, veivukiyaki, na dau saga tiko me madu rawa. Io. Na waka ni kau qo. Io, sa madu. Sa oti yani sa madu. Io. Sa qai kau tale mai, qai mai biu na loma ni kokomea. Io. Lang! Lang! Qai namori koya tale na kokomea, me yacova sara ga ni pauta. Io. Na gauna e lose kina. Io, sa qai. A bau makare e dua na gauna a lose kina, sega. Io. Sega. E vuvu tu ga, na kena gauna kece e logunu kina. Me lai yacova sara ga ni macaca tu na yaqona. Io. Me da qai lai vorota tiko mai vei na yaqona. Okay. Ena kakaca na matamu. Io. Ena savu na wai ni matamu. Right. Ena raici koya na waka ni kau. Waka ni kau, dina mai. Ena process lelevu ka voravora tu, io, ka lako vei koya. Io. Ni bera ni qai lai powder me mix, me qai logunu. O yau vakacala o iko ni o raica sobu na yaqona. O cei? O iko mo raica na cava na lesoni solia vei iko na yaqona. Dua na lesoni solia tu vei iko na yaqona. O koya sega ni raica sobu na yaqona. E vakadewataka tiko mai o koya na nona bula. Io. Ni oti nona solia vei iko na voravora ya, io, iko lai voravora. O kemuni ni gunu ni veisiga, au sega ni raica vei kemuni na ka ni. Koya dau gunu vakaoti na qai laurai na voravora. Sega, au tukuna, e? Na cava na kena yaga? Vakacava me sa so na, vaka na so mate qori, e? Sa kua ni da gunu yaqona, sa da gunu juice. Gunu bia. Sa oti sa maca na yaqona ya, lai mataka lailai ni siga tarava. Io. Qai dau toka mai vua na meteresi, qai vakadabe iko mai tu, sa qai tarogi tu na nodratou gone. Io. A cava na ikatalau? Io. Na raisi vakalolo vata na bisikete na madrai. Sa qai cudru, cudru tale o iko. Niu! O vinakata sara ga iko me tavaqisikisi ni tavuteke. Io. Me dua na ka me gaga vinaka me, io, saga mai me kemu ikatalau. A raica na vakadua. Io, vinaka na vosota se sega? Sega. Okay, a cava o vosota voli kina vei ira na yalewa? A, taro. Ko qori e dua tani tale veitalanoa ko qori. Dua tani ka cava ni yaqona? E? Dua vata na ka o solia na voravora vata ga. Io. Io, lai wasea wale ga o iko. Na gunu vata kei na tagane vata kei na yalewa. Io. Cava e vuna? Io. Cava e vuna? Koya. Wa, solia mada vei ira na va, era, me ra vakacegu na lewe ni vanua. Io. Me ra vakacegu tiko ira. Me ra vakacegu. Na cava e dua kina ya? Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na maka. Ena siga ni mataka. Ena qai talanoataka na yakavi ni mataka. Na cava na kedrau duidui ni kamikamica kina na gunu pauta. Vinaka, vinaka. Vata kei na gunu vata kei ira na tagane. Pauta tagane. Sa pauta tagane. Sa voravora ga vei iko, tu cake o dro. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka. Nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite.